zog nyob zoo sawv ntxov rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Tag kis no sawv ntxov ces yuav peb nrog lawv ua hauj lwm na, nrog niam Zoov lawv ua hauj lwm. Tag kis no ces lawv hu me ab tshiab plig no ces yuav nrog lawv ua hauj lwm tsam no hnub tab tom yuav tawm tim npoo roob tim no, tim qhov ci ci tim no. Ces kuv yuav mus nrog lawv ua lwm, nej los ho caum caum qab nrog kuv wb mus tos lawv thiab mus ua hauj lwm tom lawv na. Mus, lawv twb tua qaib lawm ces pais tom no na. Lawv twb tua qaib ces pais dab tsi nrog lawv dob lab qaib tej, los dob qaib tej li ntawd na. Lawv twb pais tuav qaib tau lawv tua tag lawm kuv mam li dhia los, mam rov qab los tau tsev tam no. Ces yuav pais nrog lawv lab qaib thiab dob qaib ua hauj lwm tom niam Zoov lawv na. Niam Zoov lawv hu me ab tshiab plig na, lawv lawv ib tug me ab tub ntxim hlub. Me, Ci a, cas koj chim chim a Ci? Lawv tab tom hlab qaib na. Puas tau zoo hlab? Pog tus qaib twb tua tag, dhia puas tau. Pog tus qaib, pog koj muab caj dab tsuj kiag na pog. Pog haib tshaj, pog muab tus qaib caj dab, pog muab tus qaib caj dab lov kiag. Ob tug no. Txav los saj pog nkawd tus qaib, lawv dob qaib ntawm no na. Tab tom dob qaib. Peb tab tom dob qaib os. Thaij na, thaij nej coj tso YouTube. Ob tshem lub tais ntshav ntawd aib xeeb, niag qaib no nti heev luaj li. Tsis tuag niag qaib no, ua, niag qaib cuab no yuav los muab ncaws thiab os. Zov kiag. Tab tom dob qaib no na. Cov no yog qaib phan, ho niam Tooj dob tus qaib hu plig. Cas oob yuav qhav qhoob tag npaum lawm. Tab tom hlab. Tab tom dob qaib. Qhov no na. Kuv li kom hnub kuv tuaj kuv muab hu me lws na. Yam li yom. Ob, hnub koj tuaj ces koj muab hu rab cua. Tsheb tej. Tsis zoo mas. Li ntawd kuv pais nrog lawv dob qaib ib pliag seb li cas los kuv mam ho yees dua rau nej saib dua na. Tam no twb dob qaib, twb dob qaib tas na. No koj dob koj tus puas tau tas? Paub paub. Coj mus kaw tom peb lub mas, yog nej tsis muaj chaw kaw, yog nej tsis muaj chaw kaw los muab rau peb dua. Dob tas ces nqa mus phais nej cov hlua na. Yam yeej yom. Twb tias kom nte no lawv tsis nte kiag li ntawd. Txiv Fov Tub los tus ntawd na. Xav tias ntshe leej twg tu. Tab ntshe muab aws tuag xwb os. Nws cia hu huab tsheej xwb xyov. Twb dob qaib tag ces peb twb yuav npaj pem phem qaib na. Yuav koj mas hmo twb pom ib niag nplog tuaj txog tim kev tsheb tim yuav ib co qhiav koj mas. Tau pem noog npawb ne. Cas lawv yuav qhiav mo tau pom yus twb muab yus cov qhiav khawb tag ib tog. Cov qub kaus ntau ntau ha. Cov qub nim no nws qhiav daj. Thiab qhiav dab tsi qhiav twb ib yam, cov ntawd nws twb daj daj, twb daj daj mus twb tuag yom, nws puas yom? Tsis yog, qhiav mo ho. Tsis yog kuv hais cov qhiav coj tom teb cov qub qhiav ho. Nws twb daj li ntawd na. Es lawv puas yuav nplooj nrog? Dob qaib tag ces peb yuav nqa qaib pem phais tsho. Tam no peb tab tom nqa qaib pem dab tsi tsev. Xyov. Toom nab nej puas los yog? Peb pem txhob toom nab puas los. Pais lawm, pais qaib lawm. Tam no hnub tab tom tawm nab plis. Tus roob tim no ci tis qhov ci ci tim no. Ces peb yuav los mus phem qaib. Tam no peb lub zos nyob tau kho siab tshaj li lawm. Nyob saum no siab siab thiab mas pom. Pom tsev dawb nplawg ntiag. Dej puas los? Nthav, cas saib chim saib nej puas tias nyias noj nyias tus no mas. Yog peb yawg nkawd na, peb yawg ua qeej, peb yawg ua qeej no na. Peb yawg ua qeej li zoo nkauj li tus niam los noog li na. Nyob pem hab los. Tom phem qaib tam no. Tom phem qaib, twb phem li ib tug rau tom lub thoob tom no. Ces los tso los qhov no. Los kuv phaj qaib ntxhw. Nej, thaum ntawd kuv phaj qaib ntxhw kuv muab lub txia ua tawm. Tsis tau paub. Es cov qaib no coj mus hau coj mus vom hub niam Tooj. Los niam pom coj mus vom hub lawm. Coj mus vom los coj mus hau. Cas los siv tus qaib hu plig me tag npaum. Kuv li mas kuv li, hnub kuv siv tus loj heev kuv. Tab sis ntshe tus loj loj tab sis ntshe xyov puas, niam pog kuv sim tus loj loj tab sis nyaj me zog tus neb. Yog nej tsis noj ces kuv noj no lauj. Nws yog nyab Thoj Liab, nyab tais ntxhais niag Thoj niag nyab na. Tuaj mus noog tim dab laug lawm. Tuaj mus nqa zaub tab sis tuaj noog tias nej puas haus. Nqa ib phav mas nim no phais nyuaj tshaj yom Tub yom, lub siab koj, kuv li ces kuv phais ces kuv yeej muaj lub siab laub kiag pes tseg tsis yuav li. Tsis yuav lub siab li kuv. Puas muaj qe a? Yuag yuag yom. Cov qaib rog rog mas muaj qe, yus fais mas zuas qe ntau ntau thiab cov qe twb yuav nteg. Dawj los dawj, tsis dawj los yeej tsis dawj yom niam Tooj yom. Niam Tooj nej dawj thiab na. Txoj cov dej tshiab los? Es kuj, niam Tooj phais tsuag tsuag kom tas mam li tau dej tshiab los mos. Ib pliag mam li yog. Lub txias lub qhov quav. No kuv mus nrog lawv qhwv qaib tso. Xyov no ces tab tom yuav pais khi plig na, lawv twb yaws xov paj no tag ces pais khi plig no. Wb pais saib lawv khi plig pais mis. Lawv khi plig tom tsev loj tom no na, tab tom khi. Nws tham tab tom los yaws xov paj no na. Nws tham tab tom yaws xov paj coj pais khi plig, khi rau niam pov, tsis yog niam Zoov tus me ab. Niam ab, tom no tab tom khi los no. Pais saib tso, pais pom muaj teeb, pais thiaj li pom. Tab tom khi plig. Kuv tsis txawj khi. Plig no na. Nyob pem no, lawv ti ti tsis pom li as. Khi rau niam Zoov thiab txiv Zoov nkawd. No koj pais khi las. Pais khi las no. Pais khi li cas ne, hais li cas ne? Pais khi kuv mam yog tus thaij koj. Hais lus. Kuv lawv ob txog, kuv lawv peb txog. Koj khi ua ntej kuv mam khi lawv qab. Saib pog no pais khi plig. Tau lawv khib kom tau daj lawv cov coob coob. Xub siab rau Neb twb rhais koj a? Rhais qhov twg? Kuv txawm tias koj rhais. A Ze xub xub tiag. A Ze hais tias kuv rhais xov paj pob ntseg. Ob no khi. Hais li cov laus hais lawm. Los npab txuj mas no. Los npab ob mas. Me ab quaj quaj, li kuv tsis khi, lawv khi, nej khi. Ntshai ntshai a. A Ze khi, A Ze ua nkawd los khi rau me ab no, nyuam ab tub. Hais li cov laus hais no mas, koj tsis hais tias hais li txiv Thav hais na. Koj tsis hais li ntawd. Koj tsis hais tias hais yam txiv Thav hais ne. A ya, laib lauj. Ui, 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 los los khi rau me ha. Los peb khi rau peb tus me ab kiab no thiab seb. Los peb khi kom peb tus ab kiab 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 thiab seb. No khi, muab tes, muab tes los, ab kiab. Ci los los ua rau koj thiab Ci. Na, los los ua na. Tus xov tooj khi rau Ci. Tus xov tooj yuav khi rau Ci. Me los los khi rau koj. Los los khi. Los los hais tias txhob kev kev tsab, txhob kev kev tsab thiab txhob kev kev dub thiab. No peb thiaj li nab no. Me, me hov los khi, los khi, los khi kom me no txhob quaj quaj tau na. Me tseem mus khaws tej txeej hauv los. Koj saib los khi tau rau ab na. Los khi tau rau ab na. Ab na txhob kev kev tsab thiab. Ab na, ab na, me no, khi rau ab na. Es peb ua teb, es peb ua teb los txhob kev tsab os na. Tsis kev tsab li os yom. Laib los, me ci laib tug daim, me ci ua ib ob peb ib, ob peb plaub tsib, tau ua laib tau tau yom. Kev tau kev kev. Tam no ces khi plig tas, khi plig tas ces yuav npaj rau mov noj. Tsob nws tab ho mob hwv niam tub. Ntim ua nraws.